Per gratues mihi vos omnes videre, o Hispani, quam pulcrum est, esse hic in patria vestra. Equidem hodie, velim vobiscum loqui de, quo pacto ipse dirigerim, lingua latinam, atque etiam quomodo nos omnes possimus pergere in studiis nostris. Quis vestrum, aut omnino, aut maiore parte, didigerit linguam latinam vel graecam, id est solus ut autodidactus. Unus homo, ergo quasi omnes, vos, cum magistris didicistis, est neverum. Bene, bene. Mihi valde placet ascendere montes. Equis vestrum diligit etiam ascendere montes? Ah, bene, non nulli, et tibi quoque placet, et mi placet. Et ipsi mihi placet semper cum alis hominibus, cum amicis, non nunquam vero mihi necesse fuit et est soli ascendere montes. Et ita faciens vero est quodam gaudium etiam solus. Esse illic solus potes flores olfacere et arbores et videre animalia et aves audire. Et cum usque ad cacumen perveni ego scio me aliquid momenti me fecisse. Et nobis, quibus necesse est, mihi fuit necesse est, discere linguam latinam vel graecam, solus est etiam aliquid gaudi. Et nobis, qui iam sumus magistri, qui iam novimus linguam latinam aut graecam, necesse est quomodo pergamus in studiis nostris, hoc est rogandum, hoc est investigandum, ergo mons ascendendus est, et metapora, quae mi placet, est Parnassum montem ascendere, equis vestrum Parnassum montem vidit, quis vidit, aut ascendit, del pis, quis dilic, est in Graecia. Est symbolus Parnassus mons, est symbolus studiorum antiquorum, studiorum linguarum, classicarum et antiquarum. Quomodo possimus ex templo Apollinis, usque ad cacumen huius montis adire, multa saecula mons Parnassus significat nobis, qui favemus litteris classicis, significat pergere ad cacumen studiorum linguarum antiquarum. Quomodo initium fecerim ipse rogatis, bene rogatis, quomodo didi ipse latine, loqui et legere, ego, unde ab initio volevam loqui latine, hoc non est solitum. Equis vestrum initium fecit studiorum linguae latinae, quia velitis discere loqui in primis? Non. Quis voluit tantum modo legere? Est legere aut loqui, scribere, etiam poemata scribere, hoc est pulcrum. Sed equidem semper volui loqui latine, propterea quod mihi, equidem non novi linguam latinam in Lyceo, ut multi in Hispania, et Italia, et alis, etiam in America, patria mea, sunt per multi, qui discunt ea methodo per nota tra laticia grammaticam et versiones facitis, et nos, spero multi nostrum, iam scimus incumbere grammaticae magisquam legendo, etiam loquendo, sed legendo in primis,
non possumus per bene discere legere. Legamus, legamus. Hoc est consilium, nonne? Sed sic coepi, atquego, ego volui ergo discere multas linguas cum universitarius factus essem, cum pervenerim ad primum annum universitarium hoc fuit in abinc viginti unum anno so di boni ego non iam sum ille qui sorrite di divagire etiam capillatus eram et quadra causa perdere capillos modo dixero sed equidem volui discere italice ergo in primo anno universitati studiorum secutusum programma cursum solitum lingua italicae et didigi loqui aliquo tres atque linguae gallicae germanicae didiceram et iam in Lyceo sed perci in his linguis et volui etiam initium facere linguae latinae et quid facimus versiones facimus in America saltem est solitum vertere latine ex lingua anglica hoc est pulchrum sed saltem scio in Italia hoc rarum fieri sed ego hoc volui facere et volui agere deinde tandem unde viginti annos abinc ego potui primum venire in Italia et Florentia ego fui et studui lingua italicae et poteram tandem discere loqui etiam italicae et quid vidi in Italia non modo inscriptiones italicas sciliat et multas inscriptiones anglicas in Italia et ubique certe est lingua coine nostra aetatis sed vidi etiam inscriptiones lingua latina scriptas et hoc nescio quadra causa sed volui legere iam feceram illum cursum universitarium quid fatuit et non mi placuit sed ego volui legere pontifex quis fecit ille pontifex et cur in foro Romano Septimus Severus aliquid fecit in illo arcu equidem debui reverti in America 3 menses et altro semestre facturus eram in Italia rursus semper Florentiae sed 3 menses volui facere aliquid cum hoc studio commodo possim bene recte discere lingua latina ego volui discere loqui sed discere legere bene ave discam etiam legere sed commodo id faciam et id quod inveni ego Googlo scrutatorio id est Google ego usus sum et inveni hac paginam non iam extat ni fallor hac pagina sed quidam professor Dowling scripsit abinc viginti fere annos hac paginam et hic dixit in prima sententia difficultas lingua latina est haec licet firi potest studium agere 6 annorum neque posse deinde tandem legere unam sententiam latinam et exemplum fert Caesaris verba ita Caesar primum suo deinde omnium ex conspectur motis equis ut aequato omnium periculo spem fugae tolleret cohortatus suos proelium commissit signin fertileos et quid hoc significaret non scieva non intellegevam nihil et nonne Caesar est facilis Caesaris est facilis sermo sic dicitur haec est causa cur primi universitari et Lycei discipuli in primo anno versiones faciunt Caesaris recte quia facilimus est sed aliquid non mihi quadravat Dowling hic professor dixit in primis potes discere paradigmata et vertere sententias eodem tempore sed melius secundum hunc professorem Dowling est discere omnia paradigmata et non modo discere sed memoriter habere memoriae tradere omnia paradigmata
omnium verborum, omnium adjectivorum, omnium nominum, omnium casum, etc. Nobis Angloponis ut Hispanis non habemus declinationes, habemus aliquantillum, aimi, etc. Sed non est magni momenti, ut Latine est maximi momenti. Ergo consilium est, bene, discamus quid sit accusativus, quid sit dativus, quid sit genitivus, dende poterimus memoriae tradere, discere omnia paradigmata. Et quoties sunt scribenda, mi virum bis gentes scribenda. Et ego hoc mihi visum est optimum consilium. Itaque, ego feci, duas et domadas, ego scripsi omnia paradigmata, regularia, lerumque, aliquod irregularia, ego transcripsi omnia, et aliquid feci, quod differebat a consilio uius Dowling. Hoc erat videre exempli gratia paradigma canto, cantas, cantat, cantamus, cantatis, cantant, videre magna voce recitare et audiens me ipsum transcribere. Et hoc valde mi profuit, inveni post aulum temporis per facile me posse memoriter habere haec paradigmata. Dende proximum consilium est legere librum nomine certe fortasse vobis notus est hic liber familia romana per se illustrata, lingua latina per se illustrata, familia romana, pars prima. Et ego non nescieva, non noveram unc librum prius. Et multa et varia sunt beneficia uius libri. Habet id quod iam intelligo, eo tempore nescieban de Karaschen, de Bilvan Patten, de input comprehensibili, discerebus, fortasse vos input comprehensibile est ne notum vobis, quod thei vocatur, non notum est, quamur de hacre, input comprehensibile est hypothesis, cuius tam Karaschen, qui est glottologus, et ille scripsit, nos possumus tantumuro discere, acquirere linguam, si nuntios ad nos communicatos, generatim communicatos, si intellegimus. Necesses nos intellegere nuntios, exempli gratia vos iam si vos non iam loquimini profluenter Latine, vos iam a me input accipidis, et si meos nuntios intelligitis acquiritis lingua latina. Hoc est non modo modus, ille modus, quo omnes nos ab infantibus discimus linguam nostram primam, anglicam, hispanicam, etc. Etiam linguas exteras, linguas peregrinas discimus. Est unus modus ad adquirendum, quia acquirere et discere sunt res inter se differentes in hac hypothesi. Sed postea poterimus etiam plus loquide hacre. Est comprehensibile hic liber, si ex primo capitulo intellis Roma in Italia est, a Hispania in Europa est, et quam pulchrum etende est comprehensibile ex initio, et propteria quod sunt imagine, sunt notae marginales, et omnia potes intellegere ex ipso libro, praecipe siam loqueris lingua neolatina, ut vos, certe, Hispani, ut ego iam eo tempore modo viviceram linguam Italicam, etiam Gallicam, sed plerumque Italicam, et hac de causa gradatim complexius fit narratio continua, haec est res fortasse maximi momenti in theoris hisce input comprehensibilis et acquisitionis alterius linguae, fabulas habere, fabulas narrare, narrationes continuas facere et habere.
aliud quod est magni momenti in hoc libro, in hoc textu est vocales omnes longae et breves notae sunt, lineolae sunt super vocalibus, scimus quo pacto pronundientur, a differt ab a, et I ab I, et cetera. Hoc ego non multum in eo tempore sciebam de pronunciatione antiqua, sed satis sciebam necesse esse quod exempli gratiam aliis linguis mihi notis, lingua japonica exempli gratiam, firi non potest finnice, hungarice, japonice, inter multas alias, loqui, vel legere, vel intellegere, vel communicare sine hac scientia, ergo mihi videbatur aliquid momenti. Aliquid amplius feci, quod quasi ni fallor nemo fecit praeter me, quia insaniebam, ego insanus eram, proptere quod ipse transcripsi omne capitulum huius libri. Cur rogatis, optime rogatis, cur ita facia, quid ita facere? Equidem in eo libro ad novi syntaxin, structuras, iuncturas, eodem tempore authenticas, sed simplices, aliquid iam scio, aliquid latinitatis vocatur, latinitas, aliquid quod redulet verum sermonem, etiam quotidiam. Hacta causa transcripsi, et quando transcripsi, equidem lego sententiam quantam, exempli gratia, transcripsi omne capitulum pensumque, recito magna voce, et deinde transcribo, etiam transcripsi omnes lineolas longitudinum vocalium. Equidem intellexi has lineolas esse partem orthographiae. Ut habemus lingua hispanica, nonne? Accentus, prosodias habemus, et nisi scribimus hispanice, nisi pronuntiamus. Hoc est magni momenti. Scribere est aliud, sed pronuntiare recte ubi sit accentus graphicus, hoc est magni momenti, nonne? Et sic ego feci aliquid, ego nesciebam quid feci, sed ego quator disciplinis usus sum discendi, linguarum quod est legere, audire, loqui, et scribere, eodem tempore. Et acta causa satis ego raptim, ego cito, discere poteram, et hoc ac novi propterea quod perveni ad trecessimum capitulum, huius libri, et iam poteram iterum spectare ea verba in pagina Dowding, ita Caesar primum suo, dende omnium ex conspectorum otis equis, ut aequato omnium perigo, et intellegebam, iam. Hoc mihi videbatur res magni momenti, dende perveni ad gemmam latinitatis, et ego nesciebam hanc esse gemmam, ornamenta omnibus humanitati faventibus, poemata latina, equidem sentio poemata poes in latinam, etiam meliorem esse nolite digere Graecis, et Romanus melius poemata scripsis sequam Graeci. Sed equidem ad novi hoc fuisse res, mira, post proptere quod recitans totum librum hoc modo, et scribens, transcribens, perveni ad haec poemata in quarto et tricesimo capitolo, in ultimo capitolo huius libri, et deinde ego sentio me, iuxta Ovidium in circu maximo, qui ad Amasiam suam dicit, non ego nobilium sedeo studiosus equorum, cui tamen ipsa faves vincatur ille precor. Et sensi me illic fuisse, et catena inter me et Ovidium est ictum, est factum, et ego prius non eram lector
lectori, non equidem legi in Luceo bene feci scholas meas linguae Anglicae et literarum Anglicarum Shakespeare, que mi placet, sed non legebam solus Domi, volui alias res agere. Eo momento mense Augusto bis millesimi quinti transcribens haec poemata et recitans magna voce amor natus est in me erga litteras, erga libros. Iam magis plus legi librorum classicorum latine quam Anglicae, quia amor furiens mihi natus est. Et hoc valde placuit mihi quod sine nixu, sine contentione, ego non agnoscebam hac rem, eo tempore, poteram rythmum satis recte agere. Tende vero in ultimo capitulo sunt par paginarum aurearum ubi est explicatio facilis poema metrorum metri ars metrica quo pacto recitare et sic etiam didici en finalem nasalem haec est causa cur neces est elidere tant saltem non numquam ut possimus recte dicere sententias non modo in poematis et in veni etiam prosam etiam ciceronem sic scribere caeserenque omnes auctores et prosae et poeseos semper scribere secundum rhythmum naturalem linguae latina classica. Non neces est nobis omnes ida facere, sed ego volui facere, et quanto gaudium mihi fuit, ego poteram ida agere. Loquimur nimiste me ipso, ego volui tantum modo ostendere exemplum quod ipse feci, quia equis vestrum, voli transcribere familiam Romana? Transcribere res quae vobis placem. Est optima methodus, quia potes melius videre, melius analysin facere totorum verborum, sed non necessarie debet esse ille liber, potes est via latina, sunt multi libri. Quae ali sunt methodi, et sunt herpes, nos vivimus in periodo renatarum artium technologicarum, non ne possumus spectare YouTube et audire acroamata et habemus rete omnium gentium ut possimus etiam libros domorum editoriarum invenire ut possimus melius discere et ergo postea loquamur de methodis meis methodis quibus usus simipse et utrum nec ne bonum consilium fuerit mihi. Deinde volui discere linguam Graecam et nimirum cum essem in Italia eo anno bis millesimo quinto volui discere linguam Graecam antiquam. Est naturale, non? Et volui id acre, et quo pacto initium fecrim, cursum secultus sum, ego nescio quadra causa putarem aliud esse ac in America, sed idem erat versiones facere ex lingua Graeca in lingua italica, placet mi oppido lingua italica, sed componere sententias italicas non erat tam magni momenti mihi cum vellem certe Graece loqui mihi naturale mi videtur inveni illic versionem italicam Athenase librum quem fortasse novistis et mihi dictum est Athenas est liber liber familia Romana, est familia Romana Graeca. Est ne de hac loquamur. Optimis sunt libri, sed
mementote me fuisse plerumque autodidactum, me velle discere velocius quam in scholis universitaris possem, ergo qui libri qui res sunt apti ad autodidactum. Sumus in mundo, et fortasse etiam discipuli vestri, sunt vel erunt, fortasse anno proximo non habebunt tempus ad cursum solitum lucearim ad universitate pergere, sed fortasse armare possumus discipulos nostros hisce consilis. Quis hoc imposurit? Necessis dicere, me aliquot annos octofere depos visse studia linguae Graecae, atque etiam Latina. Non, qui alias res, qui geologia studevam hacte causa, non iam inveni tempus ad studendam linguam Graecam. Ergo, scientiam ea linguae Graecae, nunquam pervenit ad post 3 menses didiceram linguam Latinam, quade causa? Quade causa? Et tende tandem perrexi in studiis mes. Quis posuit isto? Et varias res egi, aliquod annos, sed tandem iterum volui legere Athenas, et inspicere unc librum. Sed quade causa est sermo Graecus difficilior nobis? Sed fortasse, equis vestrum, cui est facilius sermo Graecus quam Latinus? Et vere have, et cui Latinus est facilior sermo? Videlige, sermo Latinus est mihi pseudo Italo, mihi est facilius Latinus sermo, et Hispanis, certo, est multo facilius. Sed quade causa? Est ne abecedarium alphabetum, est ne abecedarium minus notum, sunt ne vocabula alieniora, quia vocabula multo alieniora. Sic habemus pater, et mater, etc. Sed tugater, si daughter agnoscidis in lingua Anglica, fortasse tugater est agnitum, alioqui minime grammatica, est ne grammatica causa cur? Etiam de vobis hodie velim audire quid sentiatis. Sermo Russus, sermo Polonus, mi Anglopono, et vobis Hispanis, est satis alienus sermo, et alienior dicam, quam sermo Graecus antiquus. Sed homines quotidie discunt Polonice, loqui, nec non Iaponice, linguis omnino alienis. Ergo quade causa non potes esse tantum modo alphabetum, litteris Cyrillicis, aut litteris Graecis legeres scripta non est tam difficile, possumus in agere, quid abecedarium aliquod dies, aliquod menses, summum. Vocabula quoque possumus discere. Grammatica videtur non nunquam et dicitur difficilior esse lingua Graeca quam lingua Latina. Ego non omnino consentio, uic ego video similitudines nostris linguis, mea linguae Anglicae, vestra Hispanicae, quia articulum habemus. Et proptere quod est articulus in sermonibus nostris, est familiaris res articulus, et deinde syntaxis saepe similis est. Etiam participia habemus similes in lingua Anglica. Latine non est. Possumus etiam hoti uti lingua Graeca, sed nihil huiusque modi lingua Latina. Ergo fortasse difficultas in modo docendi, in modo instruendi etiam libros. Ut dixeram, nunti sunt communicandi, ut acquiramus linguam. Quid est acquirere linguam? Dixi prius te crascen,
Stephen Krashen, qui abim multa decenia, hanc glottologicam et paedagogicam agit, et invenit ille nuntios communicandos maximi momenti esse. Sed cum possumus inter nos convenir et latine loqui, etiam graece loqui, facilius hispanice, et italice, et germanice, et polonice, quia possumus audire homines patro sermone udentes uti lingua sua, et optimus modus est ut acquiramus audiendo. Etiam legendo, sed audire et loqui hoc est tam magni momenti et tam placitum quantum placet, sed cum possumus lingua antiquam? Certe, equidem locutus sum de methodo mea transcribendi, methodus insania, aliquid fui, sed mi valde iuvit. Ergo, loquamur de libris lectoris, et si non est notum hunc vocabulum, ego finxi hunc vocabulum, liber lectorius est liber quo legamus, fabulas, narrationes, etc. Et praeclarus ille est familia romana, certe, iam habemus, viam latinam, et alios libros, et lingua latina, et lingua graeca. Scilicet, non sunt tam multi libri scripti, immo sunt, praecipue ex Hispania, qui me adiuverunt maxime, et loquemur de hacre, sed hi libri lectori gradati, Athenase est exemplum, velimus certe discere simpliciora et dende gradatim ad difficiliora. Et hoc iuat maxime, quia possumus addere scientia nostrae particulas. Et sic est multo facilius acquirere linguam. Cogitate etiam de placenta in furno, necesse est tempus necesse est, et non facere est sic facere placenta. Ic liber, Athenase, habemus fortasse notus est vobis etiam versio primigenia Anglica, hanc version nuper inveni ipse, quia utebar et volui uti eo libro italico, et habet multas res quae iuant, utilis est quia parat lectorem etiam ad legendum multos actores. Ergo est aliquid momenti in hoc, sed non satis est autodidacto. Bene, ecce haec est metapora, sensu translato, latine discere cum familia romana est semitam rectam et facere ascendi montem. Sed cum libro Athenase si optime intelligis, magis sic est mea quidem opinione, quia agis et dende debes descendere, quia erat aliquid iterum intelligendi et dendest agere et redigere, et sed bene est habere Athenase, quia sine Athenase. Ecce me cum discebam participia. Maton, mantanon, etc. Ergo sunt multa beneficia in hoc libro, sed etiam difficilia sunt in illo. Est liber magni momenti et omnes qui libri de quibus hodie loquar sunt magni momenti qui me iuverunt, et ego vobis mostrabo co pacto. Sed autodidacto uti Athenase versione italica in Italia, quia explicatione sunt lingua italica scripta, optime est italis discipulis in classe. Et vos si tantum modo res in classibus agidis, optimus, podestis explicare lingua
lingua hispanica, aut italica, anglica, mea in patria, sine quest est. Sed est aliquid etiam in studiis acquisitionis linguae alterius, et hoc est explicite grammaticas regulas ostendere non semper iuat, non semper est optima res. Quade causa? Est aliquid qui dicitur monitor secundum Crassium, est aliquid in psyche nostra, et haec res hoc instrumentum id monet nos cum prave aliquid facimus. Et si stridet nimis hic monitor, possumus non bene loqui, hoc etiam, si vos videbidis me, Hispanice loqui, videbidis me, hoc est Italicum, hoc est Hispanicum, hoc est Latinum, ego conabor, videbidis hoc, recte loqui Hispanice, et dende exempli gratia si dico exempli gratia, hasceres si faciem, hoc est monitor, et si nimis fortis et stridens est, obstat nobis. Quid potest agere autodidactus ergo? Quid possumus agere? Habemus hos libros per bellos Alexandros mythologica dialogos quibus usus sum ego, ut tantum modo implere lacunas in mea cognitia linguae Graecae. Sed hoc dicto nullus horum librorum ostendet, id quod dicitur lectionem extensivam. Est ne hoc vobis notum lectio extensiva? Bene, loquamur loquamur de hac re. Bene, quae est lectio extensiva? Propterea quod nunti sunt intelligendi, opus est intellegere quid legamus satisfere. Velimus legere continuo sine vocabula quaerere in dictionario, si semper quaerimus vocabula in dictionario, dende interrumpimus omnia huius instrumenti ut placent in furno. Interrumpimus illud, et non possumus sententiam integram facere. Volimus tandem legere integra sententias, sine haesitando, omni intellegere, sed est limes quidam. Est limes, quotus limes est, quousque possumus non intellegere textum, ut sit lectio extensiva. Equis divinare vult, est ne octogina, quis dicit neces est saltem octoginta partes centesimas intellegere in scriptu. Quis hoc fale? Quis huic fale? Okay? Nonaginta? Quis pro nonaginta? Quis pro nonaginta quinque? Nonaginta quinque. Mirabile dictu est duodecentum partes centesimas opus est intellegere ut sit lectio extensiva, ut sit comprehensibile, ut sit aliquid qua possimus uti ut acquiramus lingua. Si libro ultimur in classe potest etiam esse versiones difficiliorum Caesaris au Ciceronis, se magister potest comprehensibile reddere omnia, hoc est optimum. Sed autodidactus? Quid faciamus? Ergo si magister aut liber aliquis aut aliquid debet nos, discipulos, ferre ad hunc limitem, ut possimus dende initium acquirendi facere. Familia Romana satis bene hancrem agit. Et si minus est, dicitur lectio intensiva, aliquando post quinque minutas, post 10 minutas, post unum minutum, singulis minutis debes quaerere
vocabulum in dictionario, in lexico. Quid aerumnae, quid problematis, quid difficultatis est, no? Difficultas est non posse sententiam integram habere in capite, ut feci ipse transcribens et recitans poemata varia et textus. Sic iam in de promptus est sermo latinus, se commodo facere si graece si gradus difficultiora sunt. Si minus quam non aginta, putamus non aginta, sed non aginta est tantum modo semel decem vocabulis. Non est multum. Et vocatur, reapse vocatur, dolor lectionis. Haec est definitio. Quia si id quod Anglice vocatur phonological loop, ego nomino circellum phonologicum, hoc est nos duas tantum modo secundas habemus in cerebro, ut possimus audire et componere, et componere id quod audimus ut intellegamus. Si exempli gratia, si loquimini mihi hispanice, et non statim intellego, sed expectate, dende ego, omnes hoc facimus, ego audio, hoc fuit mihi dictum, hispanice, et dende audiens, red audiens, in capite meo, ego dende intellego vos. Et sic est in initio, etiam legendo, opus est, habere hoc. Haec est etiam causa cur, mariti ubi estis, mariti si aut etiam potest uxoribus fieri, audimus sponsum vol sponsam, et dende ille, aut illa digit, sed mene audivistis, et dende, et quamquam non audiebabus, possumus reddere verba illius, et cur quia circellus chronologicus est in mente nostra, et opus est intellegere id quod in spatio duarum secundarum inferre possit. Est pellicula magni momenti Alexandro Arguelles, ergo quae est solutio? Mihi huc usque est haec solutio possibilis tantum modo propter logos librum nuperime editum, haec est spreadsheet, non in veni vocabulum latinum, sed spreadsheet utor hodie, et Google Sheets, et licet omnibus accedere huic. Quid feci? Equidem, omnes hos libros in ordine grammaticali possui, ut possis, exempli gratia, ab initio, si autodidactus velit intellegere sine multa contentione, sine multo nixu, potest prima capitula logos libri legere, et dende primum capitulum Athenase legere. Cur hoc facere? Quia ut dixi non est lectio extensiva in his libris, quia hi libris sunt ad classes, non autodidactis. Familia Romana est insolita exceptio. Quod etiam autodidacti possit, etiam lingua latina est facilior, nonne? Et qui est in hoc spreadsheet. Sunt omnes hi libri. Meum consilium est etiam legere, si habes etiam versionem Anglicam, pledunque haec consilia sunt Angloponis meis, sed si habes ambas versiones legito, et cur quia iterumque legere est magni momenti, ergo hoc creat, et iam optime summunere fungitur discipulis meis, et aliis autodidactis, legere extensivius, udida dicam, non tam intensive. Commodo possimus, et alias res agere, ud melius discamus. Si haec est pellicula vetus mea, velimus iterumque legere, nonne? Si velimus iterumque legere, sed hoc testaidiosum, quoties possum legere, quintus cadite arbore, est tediosum, nonne? Quid si habetis audio librum exempli gratia, cuius libet libri extat logos exempli gratia, potestis legere dum audis recitationem. Et dende alter gradus est analysin,
agere omnium vocabulorum, omnia perpene funditus agere. Hoc etiam potestis agere non tantum ad libros lectorios gradatos, sed si habetis exempli gratia dominum annulorum, latine, graece, qualibet lingua, polonice, si bene novis Biblia sacra exempli gratia, potestis audire in illa lingua aliquem recitare tibi, dende tuis intellegere locum scriptum, dende tibi est recitandum, recitato singula, omnia recita, dende magna voce solus recitato, sine incissione, dende recitato ut pueris vestis liberis, quia dende debes multa et histrione agere, dende iterum recitato, velocitate solita, lectionis, et tandem hoc capitulum hunc locum legito silentio. Tu ipse loqueris tibi ea lingua. Quibus alis rebus possimus nos autodidacti uti, possumus versiones interlineares adibere, possumus uti versionibus parallelis. Aliud est, iam est demonstratio huiusce rei, technica epemeridis, est scribere quotidiana, quid fecistis hodie, et dende recito. Iam explico. Exempli gratia, hoc scripsi, et iam quid faciam, ego incido me ipsum, nunc. Hodie, lucum Augusti veni, ut conventiculo jornades de cultura classica interessem. Die Saturni urratiunquam coram magistris Hispanis habebo, et valde gestio me hoc facturum. Dende quid facio, iterum audio, hodie lucum Augusti et luego, veni, ut conventiculo jornades de cultura classica interessem. Die Saturni urratiunquam coram magistris Hispanis habebo, et valde gestio me hoc facturum. Bene. Et dende quid faciam, audio sine legendo, audio vistis, et tandem feci, cur hoc facere, ut id quod Anglicae dicimus oral proficiency, id est confidenter et competenter dicere, et scribere, et dende quid mihi facio mihi plus input comprehensibilis. Ergo, nunc velim ubiscum loqui, aliquantilum, de utrum necne recte fecerim. Rectene fecerim transcribendo omnia paradigmata, et transcribendo omnem librum familia Romana? Nescio. Mi profuit, sed ego iam aliis sermonis, loqui poteram, Germanice, Italice. Est methodus apta omnibus? Ad finem pervenimus, sed velim hoc interrogare, quibus methodis possimus dare discipulis nostris, ut possint illi pergere 2, 3, 4 annos in Lycei faciunt, lingua Latina et Graeca. Dende quid facient? Commodo pergent? Si fortasse eo tempore non armati erant, optima doctrina, commodo possint autodidacti pergere, usque ad Homerum, commodo possimus hoc facere. Hic ego finem facio, et velim nunc a vobis audire. Gratias.